kira hamuheru mpako yakire byawe. Haleluya. Komeza muhendere 18 kandi ninkugambira nti or Petero nanye ryayombeka kanisa yanjeje ahari kiroru n'amarembo go kuzumutigari kibasa ryayombeka kanisa yanje hari jeni ryayombeka kanisa yanje hari jovreti ryayombeka kanisa yanje hari bosuko ryayombeka kanisa yanje hari bugingo ryayombeka kanisa yanje hari k'Imana. Haleluya. Eye marembo go kuzimu gatari kiraki ahabwenje akakwate na kena hanga kakabaho akakwate kena hanga kakagira ki ruha akareba kakwate kaine nawe karya ko mugasho yahurira kumugamba hebigambe byo yahurira kumuragura hebigambe byo mukama simwe munonga ndyayombeka kanisa yanje harugira ki aharuki n'amarembo go kuzumutigarigira ki ebyo bino ryo notine byabusha kuraba no mango akakwate kabona hanga karuho yemerra kuraba no manyango busale bwabona hanga bronzire bawamani ruhangara hamwe niwe ebe byo kutina no muyaga nibusha kuraba yombekira akakwate kawe narhanga karuho humura eshayo narhanga rumunayisha. Haleluya. Armuna kwizira ruhanga armuna isha narete byawe ibo wayombekira akakwate kenawe armuna isha nakucungura armuna isha nakusasira armuna isha yaboryo murwire nakukiza armuna isha abo kuba yagamba ngo n'amarembo go kuzumutigarigira ki tigari kibasa amarembo go kufa tigari kubasa amarembo go bworu tigari kubasa amarembo go. Haleluya. Echaha muheru echaha muheru nakwereze chumuruzo chanka nakwereze chumuruzo cyo mwigu nakwe chumuruzo cyo mwigu nakwe chumuruzo chanka hi ariyo nakwe chumuruzo cyo mwiguru nacherezoha ogo yombekira kakwateke nawe ogo yayigurira ho buzare bwe nawe nga ogo si ogo. Haleluya. Ogo hira kimwe kikuma kaheme twizo atafe yomumbera yona kahereza ruhanga nakwe kigira ki ruhanga nakwe chumuruzo. Haleluya. Ruhanga riyo nakwe chumuruzo echumuruzo ruhanga riyo nakikwa. Haleluya. Haleluya. Tinkumanya kakwate kawe na wako ine nikashaki tinkumanya kakwate ko ine narhanga nikashaki iwenkiu munyetori ya tinkumanya kakwate ko ine narhanga nikashaki echumuruzo ruhanga nakikwaso muntu okozire na wabuzare omwine ho mutima orukumumanya orukore byarukwenda otire ho buzare bwe nawe otini ibara ubibira rugamba ngo otini ibara hamwe no mugira ki otini ibara hamwe no mufunya ruhanga namukwase kigira ki echumuruzo nikigura muntu. Haleluya. Wareba watunga atechumuruzo abaryo moro nikimanyisa ngo rwigirwa bwigana bwo no rwigura orwigirwa byo rukwenda no rwigura orwigirwa kanisa yo murembe no rwigura. Haleluya. Pastor twate bishumuruzo nitone twigura manyari hino bwo kiko mukanisa yo muntu ohura wajete. Haleluya. Oreba baherezo kubakwereza orebe ndamya yibakuramya ohura abana maraka ninkaga bamarika okika mujete mawe nanye kunakuba ngo muri gikanisa. Haleluya. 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 Konkangu nakwereza kigiraki akakwate kaniwe nawe kaba kagireho obuzare bwawe nawe bwahereze kwegita bwabireho ruhanga nakwe ekikuba ekisigiye hamuheru no kukwase chumuruzo kwase chumuruzo no yigura cyane cyo rukwenda no yigura. Haleluya. Mukama kuho mugisha. Haleluya. Na yigura muri hamwe cyaro kugirata echo rukwenda ekikuba cyasigara niwe
ekikuba kyasigara niwe kugirota niwe kumenya ngo ekisumurizo kine okaza kwigura. Haleluya. Ekisigire niwe kumanya ekyo gizirota niwe kumanya ekyoyine kumanya ko ine ekisumurizo okatandika kwigura. Kwaba kuriyo kusiba okaza kusiba okaza kwigura okahika kyorikwenda. Haleluya. Kwaba kuriyo kushaba okashaba okiguraho. Haleluya. Haleluya. Ekisumurizo kiryo emiringo mingi nobasa kusiba ekyo kiba ekisumurizo kyawe kora rwo mu kisibo ekyo ruhange byawe byona byigure abo ko ekisumurizo wigura manya wigura nobasa kuhereza kimwe kikumi kibe kike ekisumurizo kyawe kimwe kikumi kora hize kujiha ebyawe ruhange byona byigure. Haleluya. Haleluya. Ekisumurizo nikigura. Ekisumurizo kiryo emiringo mingi barokora barisa ekisumurizo kiryo emiringo mingi. Amina. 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 Nobasa kwata siyuti yawe. Haleluya. Mukingo nobasa kwata siyuti ye atereze Alex. Ekyo kibe ekisumurizo kya bugingo cyo kwigura ebintu yemye amatungo gene n'obwiga bwe bwona. Haleluya. Ebisumurizo ni byingi mukama mpemba bazitwa turi aha tugamba ebisumurizo. Amina. Omuntu inaka kwateke narahanga kirire hihi ni warahanga rkwase kigira ki akakwate narahanga kaba kataruho ekisumurizo chebe. Petero akaba yine bagenzi be abeji bakaba ari bingi konko muri bingi Petero wenkari we yakwasibwe kigira ki terarahanga ngaro Petero wenkari we yakwasibwe ekisumurizo ba andere yabakabaru gurupu yona yabeji nojimanya bakababaro tine wakwasibwe ekisumurizo konka ahabwa akakwateka Petero na Yesu ahabwa buzaro bwa Petero na Yesu ahabwa kuyamwe kwasireho. Haleluya. Nobwarabe yabiyagambire ati nyawe ninza kuguma niwe mpaka nahakuno barakubambe ninza kubandi niwe mbamba kiko mubiri gukagira ki omubiri gukanga gukareta aho bweremwe akatina keshereka konka kaza akakwateka Petero na Yesu kakabakariho kabayino buzare nawe yahendera amukwasize ekisumurizo. Mukama sime munonga owishemwe. Amina. Igura akakwateka we narahanga nakweshengereza kora beno yenda kutunga ebirengira habyoyine kora beno yenda kurenga hariye cyecuri kora beno nda kutunga amajuta garengira hagoyine kora beno nda kuhereza ko takaherezaga yigura hakakwateka we narahanga kukurabe kuriyo kushabashaba kukurabe kuriyo kusibasiba kukurabe kuriyo gabagaba kukurabe kuriyo kuhereza kuberabe kirye kwerabe rye muzigiheyo kuchirabe kige kijwaro cyeyo kuchirabe cyone kirayatenge kora kikora oyigura hakakwateka we naruhanga obuzare bwawe naruhanga kubura heze kubaho mwaheza kwesimba noza kutunga ekisumurizo murokore ahora beno yigurire mshawereja ninja kuba ntariyo. Haleluya. Ahora beno yevugiro mu motoka ejo ninza kuba ntariyo ahora beno yombekera kanyina ninza kuba ntariyo. Haleluya. Ekikuru yigura buzare bwawe noho yigura buzare narahanga. Haleluya. Iwe narahanga mwine mukwagoki mwine kakwateki mwine kumanya naki nakweshengereza kora abecho ine cyobire nokora renga ho yongero misho reka kumarirwa hari yecho. Haleluya. Reka kumarirwa hari yecho gizirota kora abahire yo kumibiriza abagenyi babaguremo rita yamati renga hwaho rengaho gira handa hiwataha yiya yo burizoba kira kutware misho yiya burizoba abarokore woyineka yawe abiri abashirira bino bakazi babo burizoba no yiya kokoro mukazi wawe ngagirata ashemererwe ebyo pastor bugingo nabimanya wari umustamaro bajo kwakusha naba nakacenga mukamba simwe munonga. Haleluya. Haleluya. Brikasheshe kora beno basakwiza yo mukazi wawe akosheme kumuha abakazi kore no basakwiza yo mushija wakosheme kumuha nakweshengereza mu rugendo rwitu rwo kushunworu kireci wayiya yo burisha banota henkorensya
bano tasi amakasya kwabrabo kora babire no shaba izo barumwe no dina arsazi hatstandika kushaba bibiri rumanye hari bakwe kwa arsazi mazima arsazi mbwenu nyo arsazi birebi nyine arsazi nzibira kusiba mwishe pastor mazima mbwenu arsazi rigenda arsazi haleluya obwe kuwaremerwa kushaba omuzimu gwa arsazi gwija gwa kusitama arho chiwabiro serious nokora wagaruka nyuma watandikaniwe kuba nko waburisho echo hangwire yo wahangura yo muzimu gwa arsazi no muzimu hat kugustamirem noreba dry touch basa kujijira ki dry touch basa kujisiba ebiro bibiri touch bisiba ahabo kuba karwara ki mwana nayo gihire kitinisa hasa yazo mu ntebe ya stama ahamuhera heriyo ne kutwara aheriyo ne kutwara no mukwerekerera na kweshengereza omuzimu ogonoza guteso ryo murokore guhita ibere nkugonsya no mangwa hera abantu bine sente ahera abantu nabagiga tibakusiba bati bakasiba gakwe zaba shahibiri breakfast nebe ryangira ki amatega ruho akatunda karuho aka watermelon karuho akatriva karuho breakfast akapapari bakashara buri kimwe cyona nabakine kukwata konkana kujya arsazi nzenda kugira ki kandi nariro mbwire shamushanju breakfast nagitunjiro mbwire ebyo kurya nabirya je shamushanju zikurenga nangwa yo nacakire yeye nibagamba ngo ubwayira nabatashirya shahemwe yeye nibabyagira hangira ki amez konkana kugambira ngo arsazi nayo kugira ki abishe mu arsazi no muzimu oriya kabyine kakubirya karkwerera karkwetesa kayayangira kagirwara tera stani tera umuzimu gugende kora babiro taksiba mbiro bibiri tandika duraye haleluya duraye yo kureba netera arsazi kubara jengo ina arsazi ishahebro bibiri otine twistonywire ogambe mukameri zoba nija tincha na kamanyiro ka western omanyiri ndi arsazi wa omanyiri le charenga elizoba nakwizira nyoni wantu za kwatana ayatorone kaniso shawe ebiro mare koraze kunoja kuronda arsazi ne ikoraki arsazi neza kubura murokore mureke kugwa mukagarika nyuma mukakwasa nguna arsazi haleluya abana baruhanga haleluya abarokore haleluya amina kwate kijiraki kwate chumurso arsazi kibingi jihakane kitere iyishi ejene hanjire n'abarokore baje kwasa abishemwe mu ruce yokwe staneri yo resro muhanda go kuswara kwerekerera tumureke tugira misho tubikuruwe tushururwe twigure muhanda twigure akakwate kitunaranga tungo kushururwa kusya tumanye biriye byizire kutuherekereza nebiki haleluya yagambira Petero ati nakwekigira ki nakwecumuruzo kiguru ebyo koma omunsi no mwiguru biryagira ki ecumuruzo noho kine murokoro kwasirwe cumuruzo mwana warahango kwasirwe cumuruzo muhereza kwasirwe cumuruzo haleluya iwo wigwira ka kwateka wanaranga cumuruzo cyawe gizurota ecumuruzo cyawe kine echo yina nakwigura okwigura no kushaba okwigura no kusiba okwigura no kuramya mukama no ramya ruhanga enyigi ziguru ziguka no himbisa ruhanga enyigi ziguru ziguka no kwimbisa na cumuruzo no kuramya ne haleluya imuka bijere byawe haleluya amen nyenda tugire bigambo bitwaya turomisho garuhanga amina
iwe niwe kumenya kakwate narahanga kawe akakwate kawe narahanga karahi karinka karahi okinota oba arho kishazireyo arho nsiyo birotahireme bire binorebo hanukireyo mukama simo munonga. Hallelujah, hallelujah, amen. Twaza kweshongora cyeshongoreki kuturamare kuceshongora nituza kwimusya maraka gitu buri omwe ni warkwemanya narahanga we ogire bigambo biwaya turahomisho ga mukama. Amen. Awoli wenjayanira mukama awoli wenjayanira nange tata awoli wenjayanira mukama woli awo wenjayanira nange.
icyubahiro ni cyawe, icyubahiro ni cyawe Mana. Reka tugire ubumwe nawe, reka tugire ubusabane nawe, reka tugire ibyo dukora Mwami Mana nziza datagira ingabo wifuza biri mu ijambo ryawe, dukora iby'ijambo ryawe Mana. Uwo mwuka w'ubwenge ukora iby'ijambo ryawe reka yamara iteraniro mu izina rya Yesu. Uwo mwuka w'ubuhanga ukora ibyo ushaka Mwami reka yamara iteraniro mu izina rya Yesu. Uwo mwuka w'ubwenge ukorerwa n'umwuka wawe Mwami reka yamara iteraniro mu izina rya Yesu. Buri muntu wese wageze muri uyu mwanya nasubiye ko yaje Mwami, ntabwo uko yaje Uwiteka nyir'ingabo agira icyo avana muri iri teraniro Mwami. Yongeye yubaka ubusabane nawe, yongeye yubaka ubusabane bwawe nawe Mwami. Bwari bwarasenyutse, bwari bwarahungabanye, bwari bwarajemo agatotsi, wongere kubaka ubwo busabane mu izina rya Yesu. Akora iby'ijambo ryawe, akora iby'ijambo ryawe, akora iby'ijambo ryawe Mwami, akora iby'ijambo ryawe Mwami. Masakatara Mana ngosekete, Mana nguhaye icyubahiro, Mana nguhaye icyubahiro ku ijambo ryawe, Mana nguhaye icyubahiro ku mugaragu wawe ukoresheje kubaka ubusabane bwacu nawe Mwami, kongera gutunganya ubusabane, abantu dusabanye n'abandi, abantu tugiranye ubusabane natwe, abantu turasabanye ariko bakabiziye bakaduta, abantu turasabanye ariko bakabiziye bakaduhemukira, abantu turasabanye tukagirana ubusabane tukabwubaka ariko wa Mana we ntabwo uduta. Reka twubake ubusabane nawe, icyubahiro kibi cyawe. Wakongereza amashyi menshi n'akari kenshi kutunezeza menshi, amashyi menshi n'akari kenshi bwa Yesu byo kunezeza menshi. Amen. Reka umuntu w'Imana tumutungirira tuvuga ngo Imana imuhe umugisha. Umuntu w'Imana reka tuvuge ngo Imana imuhe umugisha.